Black mangpli kotor wati salte wati mol kerengeni tongmani om haikeno hastewo wati wal saldum wai tongmabai no mia hor thangnayo bufang kotor kelai bai mabai lahar kotoro kelai mabai no tirprasa am chayo blai jengjal kotor ngi tongmani mangpli te reng senggai kebang kuk tonglai rokne bagai thanglai se khai pornai rokne bagai blai jengjal ngi tongmani mangpli om haikeno je am chayo kerengai no je jengjal kerengai tongmani no nugai no je arne am chai borok rok tumahani sai khana raka te ar jaga mangplibo kila RG block by khopjak ibinagar panchayat am chai borsuk hatai kameo bu saimangka ge omai keno aro je loko tongnai rok sok phai tumahani o jingjal unnati kokocharka naitongdi dolor jamate ni report Faidi जों tabok sini borso hatai kamini current post bai kalaimani sini buskang tab lineman rok tongo borok no kisa songi nelene bai ke mo engkha ba bopro rok khobar mangkha जों bisa borok no khutui khnai nelene sakna bahai ang ba khor mam ba arajta khor mamane line to tan la hang arajta tinta wo horni tinta wo ang bo thui dong hodate kol khosai male ba ta bisa khosawai siwoi kubui dese ba boni kokben ang bo matan la halai tanai tabuk e spot nai pela ha manja kha tak samung tanglai nai sanglai na bo tida phasala hamba naroni department le khorok busuro sopakya department ni bolte sung to part time department bo ba cinta khorok britong khorok bri na ya inda parani ba daisho bala ha 4-5 jon atongo ke ba dati samung sai pene do ya hambai